months old, baby love love. 4 months na ikaw today na. Oh, 4 months na amo dudong na. Hi, thank you Papa God. 4 months na amo baby. Oh. Ay. Ay. Thank you Papa God. 4 months na amo baby. Ina Papa God na thank you. Thank you Papa God. 4 months na amo baby today. No? 4 months na ikaw. Ha? 4 months na amo baby na. Ano man na gisapot-sapot na ang bata na kay alimuot na. Ha? Ha? Oh, lucky. Oh, na mangumo din na. Oh, manara sa kumo na. Ha, be kumo be. Ay. Ha? Andiyan na? Aha. Ay. Manara na sa kumo na. Oh, be ang kumo be. Tarungan kumo. Be kumo. Tarungan. Tarungan nagkumo be. Ang kumo be asa maron? Ha? Asa maron ang kumo be? Ang kumo. Grabe lagi mo tutok lagi kamera lagi. O nganong gibira naman ang gitabon si Muntian? Hello. Hello. Thank you Papa God. Oh. Oh, thank you Papa God. 4 months na ko. Huh? Oh. Ah.